Traditional dress kajiwui kakhalat kateokha hāngmingai. Traditional clothing is an important aspect of cultural heritage that reflects the history, identity, and values of a community. Kala ithumna theipai kajiya khiwui vang eina Tangkhulwui shanvai chonvai apan shoklāk haokhala jiakhava, maramva Tangkhulwui shanvai chonvaibing hiva timlonwui khamathā, timlon jiakha nature wui khamathā, won shivar, kapai won, mayang wonli yangkhuilaga semkakhuina ji. Chieina ithumna yurchat kateiwui ngachān sari kala shanvai chonvaiwuili khayang atamli, Tangkhulwui shanvai chonvai hiya yangngailāk kahai, mathāsek kahai shanvai chonvai akhana da ithumna shānkhui. Aruiva ithumna program zatvā khavai program yangngarumsa. Moderator hi comperes na sāmidalei, Raphei traditional attire show. Opening prayer hi Huishu elder wui eina sāmira, kala introduction and presentation hi Ningmathing RKL Cultural Secretary ana rākhuikāmira. Chiwui thili special number hi Velison Horam wui eina khanganā samphangra, kala ithumna competition hi mahaophokranglakha judges wui eina criteria hi athumna rākhuikāmira. Chiwui thili result declaration and prize distribution hi leira, kala closing prayer hi Namrei elder na khuikāmira. Ara ithumna aja ngayā participant sāki kajibingwui list hi nganāngarumsa. Arui ishiwui comperes akhana hāngmihaira. Aja ngayā hi interesting sālāk kahaiya, ithumwui Rapheiwui alungli pheite, pāngthe, kala rangthe khamathā, ithumna khakhawui units kachivawui eina ithumna judge sāki kajina. Chieina delegate saikorana fair sālāk eina kachipāshina mathāmeikhala kaji hi ithum saikorana yangngarumsa. Kala arui ngayā ithumna yangngarumkida khaleiya, hiwui alungli competition li zangkida khaleiya units bingwui list kashikha ina chitheimida leiya. Khare sāda serial number 1, New Tusom Katamnaolon, serial number 2, Bey Katamnaolon, serial number 3, Kalhan Katamnaolon, serial number 4, Chinchurei Ngachapung Katamnaolon, serial number 5, Shirui Katamnaolon, serial number 6, Nungpi Khullen Katamnaolon, serial number 7, Khamasom Phungrei Katamnaolon, serial number 8, Ngahui Katamnaolon, serial number 9, Bui Katamnaolon, serial number 10, Sihai Khullen Katamnaolon, serial number 11, Chingai Katamnaolon, serial number 12, Chinchurei CV Katamnaolon, serial number 13, Khrasom CV Katamnaolon. Hina arui ngayā ithumwui traditional attire show wui competition li sākida khaleiya units bingna. Chieina arui hāngda kahaiya units bingna serial number hi machutkhuilaga atam mazangla mathang mathang eina sāvākhavai sāsa. Chieina yaruina kachipāna mathāmeikhala kaji hi judge bing mang maningla ithum saikorana witness sāda interesting sālāk kahai ngayā sālāksa kaji hi ithumwui shong eina hāngkhangai kasāna, ningshilākra. Okay, arui ngayāwui ithumna program hi zatpaimikhavai opening prayer hi Ngahui village wui elder akhana rāsāmihaolu, ningshilākra. Okay, sorry, Wishu elder akhana rāsāmihaolu. Meeting haophokvai seihā sāsa. Reikhamataiya kazing leikasā Akhava Varivara, RKL nana phāshokmida, RKL shongza khangakhuili zingkum 75 kashungda Varivara nana khikha kashimān kala kakai katek maleingasakla rākhangasakwui vang, nali ningkashila masola khayāla nali midalei. Aja ngayāla Varivara, ithumna program ayava khuikāki kaji hili Varivara, matailāk eina ngayā sāruk khuimida leida khaleiya athum saikorali nawui Manglā Kathara china shichinmida, rāzangkahaiya mibing saikorana tamkhui kapaiya, sukhui kapaiya, kala theishing khui kapaiya atam ngasāmi khavai Varivara nali pangshap poda seihā sāli. Ngayā hi nawui pāngli horsangkahaina, nana sāvaimilu, nawui ming tekmatei khavai ngasākida Proho Jishu Khristawui ming chingda seihā kasāna. Amen. Ara introductions and presentation hi Argel Bashili atam midalei, laga phone da Argel Bashina mikahai thili, LOC Bashinala, ithumwui khayāshi kapaiya DKS President rāngarummidalei, alila pānglan sāmingaida hāngdalei. Chieina ara Argel Bashina atam kakhuimiranu. Hello, Ripheinaobing. Maringphāli khalei. Aja ishiwui traditional show attire showcase sāki jina. If you lose your culture, you lose your identity. Pa chi, you keep it in mind, okay? Ya, maningla. Rapheinao sāda, Rapheinaowui culture identity showcase masāakha, Rapheinao chi kachi thāmila da mina question sāhaoki jida. So let us showcase our traditional attire show and culture and custom in our region, that is Rapheinaobing. Maningla? Okay. Introduction wui atam khami vang ningshilāk haira, ishi moderator li. Ara ithumwui ajawui special sālāk eina Rapheinaoli leishilāk eina ngazanghaibing, athumwui judges bingli introduction sāmiki kahaina. Arui Ningshimyao Pearl Angkan Shimray. She is none other than from Chinrai village. Awui ana khi ot sādalei khala va chi ina akhashi introduction sāmiki. She is a cultural activist. Yang, culture wui activist akhana, author of a book on traditional attire. Yang, ithumwui ngashan culture, tradition pa, apa hi author akha sāda apa hi chiwui lairik kapishok kahai shanao akhana. Nextly, convener Shanvai Chonvai Committee. Kashan kachon yang, dress and dress wui eina, chiwui kazat akhawui committee akhana ishi Tangkhulwui vang yang, Tangkhul Shanao Longwui eina. And nextly, Mrs. Philazan Shan Vashum. She's from New Tucson Village. And awui a khi mamei sālei jiakha State Consultant, Health Department, President Tangkhul Shanao Long, Imphal. Former Speaker, Tangkhul Shanao Long, mother of two lovely daughters, jina hi. Ashanao ngalāva khani leishilāk kahai preinao akhana. And ashipa Victor Vashum, Philazanwui ashākharla ungzandalei. Nextly, Shanchungam Chamroy from Khuingai village ala judges sāki jina, and awui designation va hina awui sāda khaleipa, ana ot sāda khaleipa hiva social worker and of course businessman sādalei kho. Businessman sāhaiakha hipa hi machuki kho. Okay, nextly, Ngamreiung Horam from Phumchin village, Advisor, 45 Chingai NPF Unit, President, WCAD, the Uyghur Community Action for Development. Core Committee, Sir Timothy Zimik, retired IRS, MP, intending candidate. Social worker plus social activist. Ashina judge sāmiki jine, achi ngayāwui traditional attire show hi. Ara nextly, very important dignitaries rāzanre, ishiwui apex body wui Mr. Ramreichan Keishin, TKS President ne, Executive Council ali ngasot kazābingli seat eina akshing nganingkami henra. Arui hi, hili pamserle, ina athumwui ali ngasot zakhami aming pāda miserke, Sir Ramreichan li ngasot kharābing chi. General Secretary, PS Thingmaya, External Affairs, Mushunmung Zimik, Public Relations Secretary, Mir Shim Kushunnao, Women Coordinator, Asak Zimik, Sinasari Aungshi, Executive Member, Ungreingam Kashun, Social and Cultural Secretary, Zion Hunyo, Executive Member, Ngayemi Khei, Forest and Environment Secretary, athum katonga hi ithumli achi cultural attire show wui program li rāzangkhami vang ningshilāk haira nathumli yang. Okay. Ara presentation hi ishiwui respected RKL wui President Mr. Songphimna shokhuimiranu. Okay. Pandan sāmikhavai khani kathum leidalei chieina. Ishiwui, mainly, achiwui judge sāmiki kajiwui ming chi. Ningshi eina, please come out on the stage and have a token of love. That is, Ningshimyao Pearl Angkan Shimray. And nextly, Shomwan Ozayang, Philazan Shan Vashumni Tuzom, Ngamreiung Horam Phumchin Village. Ningshilāk haira. Okay. Sir Ramreichan, TKS President lila akshi shokmilu je, pranam katiano sāmingai. Ishiwui pāngnan hi arui hina katang sāuke ara. Executive bingli arma azingli ngarānhaoke. Chieina arui hi LOC pāshina atam athumli chikāmidalei. Ningshilākra. LO Local Organizing Committee wui eina ishi khayāshi kapaiya TK speaker li pānglan leishi pānglan naomingaida lei. Chieina President na stage vak kāda kakhuimilu. Kayākhana leishat kazat kazālaga leingarokli khalei. Iwui original music eina teokha ngachei kahaina, ithum leishat kazatpa hi arui nganākhavai sāsa. Hello, check. Hello, check. Music, check, volume kālu. Check. Leishat kazat mangathingluilu. Awui maramli ningchot kazatna, mangathingluilu. Ningchot vāya. Nang khanida ringkaphāla masamphangma. Hikathā leishat ningchot hina. Leikashina kaphungkānda thanthuihaira. Samudru irei thingthing kānda. Yarui katonga ngarumda sāsa jo. Leishat kazatna mangahānmilu. Awui maramli ningchot kazatna mangathingluilu. Ningchot vāya. Leikashili ngashan masā nganaoluilu. Leikashina mirinli sakmei. Nang shimthahao ngashun ngayāla matheilui. Leishat chu thingna khalak mihao. Meishat kazatna mangahānluilu. Awui maramli ningchot kazatna mangathingluilu. Ningchot vāya. Ningchot vāya. Thank you. Leishat kazatna mangathingluilu awui maramli. Ningshilāk haira, amei Velison Horam. Ara RKL wui Assembly Affairs, nashina atam khuimiranu. Check, check. Atam khamiwui vang, hiyākha tight sālāk kahai schedule atam hili. Ishili atam khamiwui vang ningshilāk haira. Ishi Assembly Affairs na atam sāngda makhuimara, Rapheinaobing. Nathumwui ningkachāng chi shokra sāra, kha hunkhamang khuihaoga. Assembly Affairs wui eina ishina units president bing, kala units bingli recognition wui vang kateokha mikhavai leidalei, chieina units wui president or president marākha vice president or chi maningakha secretary leidaleikha nathumna khangalan khuimilu. Ishiwui hi, ishiwui speaker, Mister Ngkuipam Shaizakna pānglan sāmiranu. Khare sāda Langdang Katamnao Long, ashina hivak hi rāmimanranu. Kakhaneli Shirui Katamnao Long, kakathumali Lunghar Katamnao Long, atam mazangmeikhavai units president bing china maron maronda rāmiranu. Khamateli Lori Kachu Katamnao Long, Nungbi Khullen Katamnao Long, Galhang Katamnao Long, Kuirei Katamnao Long, Ngahui Katamnao Long, Marem Katamnao Long, Marangphung Katamnao Long, Namrei Katamnao Long, Rizai Khunou Katamnao Long, hivak hi rāmimanranu jo, president bingna. Rizai Khunou Katamnao Long, Rizai Khullen Katamnao Long, Kharasom CV Katamnao Long, Kharasom Lazo Katamnao Long, New Kharasom Katamnao Long, Jessami Katamnao Long, Soraphung Katamnao Long, Old Wahong Katamnao Long, New Wahong Katamnao Long, New Tusom Katamnao Long, Tusom Khullen Katamnao Long, Tusom CV Katamnao Long, Jalo Katamnao Long, Kuingai Katamnao Long, Chingai Katamnao Long, Bui Katamnao Long, Huishu Katamnao Long, Khamasom Phungrei Katamnao Long, Khamasom Phungthar Katamnao Long, Khamasom Walili Katamnao Long, Khamasom Khayangkho Katamnao Long, Sihai Khunou Katamnao Long, Sihai Kahaophung Katamnao Long, Sihai Khullen Katamnao Long, Halang Atodang Katamnao Long, Halang Katamnao Long, Phungcham Katamnao Long, Paorei Katamnao Long, Varanglai Katamnao Long, Be Katamnao Long, Jingchuroi CV Katamnao Long, Jingchuroi Khullen Katamnao Long, Jingchuroi Ngachapung Katamnao Long, chieina khanao sāda Luirei Shimphung Katamnao Long, president bing or president marākha vice president or secretary, chi maningakha any executive akhana hall hili present sāda khalei stage vak hi kharāmilu, kala hiwui hi ishiwui speaker Mister Ngakuipam Shaizakli atam mida lei jo. President akhamang rāfuda lei. President bing marālāk chila. President marāla kharā units zangda khaleila. Ningkashena hiva ki, line line eina. Langdang, Shirui, Lunghar, Lori kachu, athang ina hāngkahai thāda line eina. Langdang la. Shirui la. Nashina second ningmilu. Langdangna hili first ningmilu. Shirui, kachipava ishiwui certificate hi sequence eina sāhaokida. Arama manat kachup laika atam zanghaora. Yaruina ngarai kasan masāmilu. Hungkhamang nei. Langdang, firstly Langdangna khuimiranu, awui mathangli Shirui, chieina Lunghar, Lori kachu, Nungbi Khullen, Kalhang, Kuirei, Ngahui, Marem, Marangphung, Namrei. Makharābing china marāthurei, rāda khaleibing hina sequence eina ningmiranu. Razai Khunou, Razai Khullen, Kharasom CV, Kharasom Lazo, New Kharasom, Jessami, Soraphung, Old Wahong, New Wahong, New Dusom, Dusom Khullen, Dusom CV, Jalo, Kuingai, Chingai, Bui, Huishu, Khamasom Phungrei, Khamasom Phungthar, Khamasom Walili, Khamasom Khyangkho, Sihai Khunou, Sihai Gahaophung, Sihai Khullen, Halang Atodang, Halang Phungcham, Paorei, Valanglai, Be, Jingjaroi CV, Jingjaroi Khullen, Jingjaroi Ngachaphung, Luirei Shimphung. Arui, important sālāk haokida atam hi kakhui sāna ishi Assembly Affairs RKL wui shong eina. Aja ithum lumlaoda khalei, ringphāda khalei saikora hi aja hili nganingda khaleiya, ishi RKL hi 45 units. Katamnao Long 45 na form kasā RKL longnao akhana. Chieina soda, rimeithuida, 75th Platinum Jubilee General Conference, Literary Meets kala ithumwui Sports Meet hi, hiwui ringkaphā salām khami eina soda teomeikha, ishi Assembly Affairs wui eina teomeikha clarify, arui katamnao rāda khaleiya, aja ramramwui kathānabing, President bing saikorali thāda hāngngaiya kajiya, arui ishina affiliation certificate da, RKL li affiliate sāda khaleiya units saikora hili, ajawui 75th Platinum Jubilee hiwui ringkaphā khami eina soda certificate hi appreciation akha sāda mikhangaina. Hili kathākhala jiakha, arui ishi certificate hili mention sāda khalei hi, Katamnao Long eina kapihaida khaleina. Maramva hili nathumli ngateida makhuisakhangai pava, khu khu kachida ithum hi aming hi ngatei ngatāda zatngarok sera. Kha ishi RKL wui record athishurda Katamnao Long hili register sāhaokida arui ithumna pānglan sāmikida khaleiya affiliation certificate hi Katamnao Long eina ithumna mention sāhaida lei kajipa hi nathumli rimeithuida certificate hi pass masāranglakha hāngkhangai kasāna. Thank you. Paorei eina Phungcham marārange. Paorei eina Phungchamwui president maleimala? Lori kachupa shila marārange. Chingai rai rang. Chingai rai rang. Pui rai rang. Halangpa shila. Halangpa shila khanini makamne. President bing maleisila or ashiwui units wui representative akha. Chieina Chingjaroi Khullen makarāde. Chingjaroi Khullen pāshila marārange. Ashiwui executive maningkha, thāda ashiwui representative akha. Langdang pāshila marārange. Langdang pāshi shimung sir khairma. Langdang pāshi ungser khairma. Shirui rai ya. Lunghar, Lunghar rai ya. Lunghar. Lunghar pāshila makārange. Lunghar pāshinala. Nungbi, Nungbi Khullen. Nungbi Khullen eina Lorei Kachu pāshila marāthura, kathā haikhala. Paorei Rairei Phungcham marāthura. Ara, makharābing chi, hāngshok kahaila makharābing chi, RKLR chi rālaga, arui marākhuibing china ishi Assembly Affairs wui shongli rākhuimipaira. Kala RKL wui aja units makharābing chili ishiwui Assembly Affairs wui shong eina chiphurna rāsāra. Atam khamiwui vang ningshilāk haira. Ara host bingli horsangmidalei. Arui ithumna ajawui night event, Raphei Traditional Attire Show hi khayang, yangkhavai sāhaosa, kala judges bingna criteria chi hāngmiranu, kala athang participants bing china nathumwui lot chupkahai sequence athishurda ngarānmihaisālu, ningshilākra. Kala yaruili chishatda lei chiva, arui conference hall wui shongpak hili Scorpio number Assam 2460, gari number Scorpio na, Assam wui 2460, khamhaida khalei vāmapupa hina kathākwui alungli side sāmihaolu, nawui gari hina inconvenience problem tarākha khuirāmida lei, ningshilākra. Check, check. Raphei Katamnao Long, kala Rapheinaobing, kala ayarwui eina rāzangkahai khararnaobing, ngasotnaobing, ishi judges bingwui shong eina Jubilee wui ringkaphā salam hāngdalei. Ara ithumwui hao sāri ngahān atam hi khuikaora. Hiwui criteria hi mahāngranglakha, ithumna traditional attire show competition hi khiwui vang kasā khala, khiwui purpose khala kaji hi ina tuikhur khani kathum kasāsangngaiya. Ithumwui traditional attire competition hi fashion parade maningmakho kha, ithumwui shanvai chonvai, ithumwui sāri kongnang hina ithumli khi tamchithei khala, kala ithum hi khi, kachikathā miyur, kachikathā society, kaji hi ithumwui sāri kongnang, ithumwui shanvai chonvai, kashan kachon hili raksangserhaidalei, kapisangserhaidalei, ithumwui khararchan, ithumwui social structure, ethos, values, hikathā hi katongkha hili zangdalei chieina, hi ithumna thuklāk eina ithumwui hiwui deeper meaning, hiwui khakhalat hi theikhavai sāsei kaji hi, hikathāwui trend eina zatvākhavai khanaolila hi ithumna arui hi hāngchithei kateokha, kasāsang khangaina. ithumwui sari, sari kongnang, ithumwui kashan kachon, hiva lifeless commodity maningmana. Yang kha hili kakhalat leisera, kashan kachon avāvawui, yang khararchan leisera, hi awo ayiwui chang. Hi katonga hili ithumwui hikathā khararchan philosophy yang katonga hi raksang kahaina, chieina ithum hikathā hi phap tārum khavai chang, hi ithumli kachikathā miyur khala kaji chi hili raksang sāraida, hili chithei sāraida hi ithumna arui phap tāngarumsa, ithum katonga, yarui katonga yang, mayar ngarum kajina, yangrum kajina yang, ithum hiwui deeper meaning khalat hi matheiakha, commodification of culture yang, hi ngasāwui chieina hi suicide yang, ithum khalatta ngakhak thi kathāna yang, chieina arui ithum hi thukmeida yangvāpai khavai, naoda naoda kasālila chang, ithum RKL hi katamnao longwui platform akhana. Chieina hi educate sākhavai, hi ithumna education wui platform akha thāda kashichin yang, shichin khavai, ithumwui philosophy, ithumwui shiyan, chikan, riyan, katonga hi, ithumwui philosophy, law, kathā katonga hi, ithumna school curriculum, ithum school li katam masamphangthuya. Chieina RKL katamnaowui platform conference hina hikathā platform akha sāpai khavai chang, ithum tamkhuiserlaga unghanungsa yang, katamnaoli matailāk eina hi khikhala address kasāna. Hi conference kharā hili avā avānawui pheisā tarākha tinga chang, khawui ramwui yang resources tarākha heisangroklaga kharāna chang, chieina aremma masāngasakngaisa, hi educative sālāk kahai platform akha ngasāngasaksa. Arui ithumwui jury akhawui eina criteria hi, achiwui competition hiwui criteria hi kathāda judge sāmameira khala kaji hi ana explain sāmihaoranu. Mahai reoreo Raphei. Ringphāya, aja mi akha rāda khalei hi ram hiwui khararnaobingla zangda lei, katamnaobing mang maningla, kala Raphei mang maningla, TKS President kala awui colleagues bing kala khangateila rāngarumda khalei chi ringphāya. Arui achon Pearlna mathālāk eina hāngmiya. Raphei mahailāka, ishi arui achon Pearl athangwui introduce kasālila hānga, ana shanvai chonvai Tangkhul katongawui kapikshok chili author, khare author akha sāda awui lairikla leida lei. Hi arui ana kachungkha hāngmihaira. Arui ithumnala atam hi khuilaga ishi judges matina athang langsopameira, kala criteria hi teomeikhala chitheimihaira. Kha rāzangda khalei saikora kala aja hili, ngahān hili zangkida khaleiya unit bingwui vangla langmeida rāzang kahaiya saikorala teomeikha ithum hiwui education knowledge hi khungkhavai vang ina hāngmiga. Shanvai chonvai kala sari kongnang. Sari kongnang kaji hi kateokha hāngmiga. Sari kongnang da ithumna kakapi tharan, kahāng atam tharanli, khikhala da matheimanei da kaikhana hānga. Ithumna hithāda ngachārāda khaleiya khommasim, ithumwui haocha, ayur peida leida khalei saikora chili sari kongnang da kahāngna. Kala shanvai chonvai kaji hi kashan kachon arui mathālāk eina explain sāmihaira. Katonga hi khangarum chili kahāngna. Kala ayur ngateiteida shichinrā kasā, kala shichinda khalei hina ithum Tangkhul Nagawui ngashan theikhui, kala ithumwui khararchanwui maramli theikhui ngasaka. Hithāda sāda ithum ngashanwui shanvai chonvai hi mathāmeida manā kapai manā khuilaga thukmeida zatvā khavai teomeikha hithāda khuishok phok kahaina. Aja criteria hi hithāda ithumwui any Tangkhulwui katamnao longwui lapai long khangatei khangateiwui traditional or cultural attire show kaja atam tharanli athang hāngkahai thāda, ithumwui fashion show thāda zatthui kahai chi masākhavai da, kha katotta sākhuihaoda ajawuili mungtāna sālala, khanao khanaowui kazipli traditional or cultural attire show kaja atam tharan chili criteria hi ngaironda zatpai khavaiwui vang hāngmiga. Yarui kachikathāna ngarumsang khangai leiakha, naodawui vangla ringphālākra, ithum shanao long mangwui maningla katamnao longwui vangla. Ithum hi 100 marks eina yangra, marks shākha eina yangra, 50 marks hina khare sāda akhum kathum eina khaihaida lei. Kharewui mark 50 hili number 1 sāda originality da achālakha khararthotna shichinrā kasāli ngaheolaga or leifuda khaleiya kashan kachon chi khuikharā hili wan remmeikapta yangra. Kakhaneli shanvai chonvai kashunglāk shanglāk eina ayur ayā kachithei, varieties of attires ithumli chithei khami. Chikha kashon kachon hi akhamang maleimana, ayur ngatei ngateida khalei chila yangra, aja unit unit bingwuili. Kala 50 wui hili kakathuma sāda khararchan kala kakhalat, khamashung makhamashung, history and significance of the ithumwui attire ngavaishokda khalei chili khararchan leisāra kaji chi, kayākha ithumli kakhalat leida lei kaji hāngkachithei. Kathum hi 50 marks li cover sāra, kala kakhaneli 40 marks wui hili khare sāda shanvai chonvai kala sari kongnang kachitheiwui asak avat ungkatā maungkatā, presentation mode or appropriate kasā, ithumli shichinda khalei, ngavairāda khalei chi kayākha mathāda present sāra, kala appropriate sākhala kaji chi khare sāda yangra. Kala kakhaneli shanvai chonvai mashungda khangavai or kaher. Ithumwui kashan kachon khangavai atam tharan chili yā here, wui here, hithāda parei, kongsang khangachāli hithāya kaji chiwui chi ithum kakhane sāda yangra. Kakathumali themsak machuk kathei or sākathei, creativity. Khuirāda khalei, ngavairāda khalei chi, shanvai chonvai sari kongnang chi kayākha creative sāthei, machukthei khala kaji chila yangra. 40 marks wui khanaowa sāda sari kongnang kapai or ngavairāda khalei chili, khuirāda khalei chili kayākha pai mapaima kaji chi 40 marks wui alung chili yangra. Kala kakathumali 10 marks wui hina ningai, facial expression, ningai ithumwui kashan kachon chiwui athishurda ningai kathāda sāra kaji yangra. Kala pāngkhān, pheikhang, khani hila yangrumra, kakhane point sāda. Chiva khikhala jilaga awo ayiwui kashan kachon ngavailaga or chiwui shanvai chonvai sari kongnang sanglaga catwalk zatlaga kazat hiva machāmana. Chihaokida modern style kasā atam tharan chiliva catwalk zatpaiya, kha awo ayiwui sari kongnang sanglaga kashok atam chili catwalk eina maningla modest sālāk kahai, calm sālāk kahai chieina kazat chilila yangra. Khani chili china 10 marks wui chili cover sāra. Hi akhashidala theingasakngaiya, ishi judges mati leida khalei hina, judge avavawuili mark kathum, category sākahai kathum chi yangki jihaoda, mark judge avavana 100, 100 marks leida lei. Chieina arama ithum hi chi yangrumsa, kala fusion of traditional attire hi not allowed da ishina decision khuikahaina. Fusion jiakha ithumwui aruihonwui ngateihāng eina chongkhom kathā, longpen li khopkālaga kazang kathā chi, chiva chi mamayāmara kajina chi. Chieina new creation pa chiva mayāya. Kashan sanglaga azingli khikha khikha hokthangda mayāya, kachon ngavailaga khikha sangkhuida khalei chiva mayāya kajina kha, new chikathā chi new creation na kha, fusion pa chiva mamayāmara kajina chiwui hili. Kala khanaowa sāda ishiwui next week kasā atamli unit bingwui aming khabing chi makhavaomilu, maram pava judges bing hila mikumo sāhaokida partiality sākhangai leisāra. Serial number eina zatmilu, kazipkhuida khaleiya team china unit bing chi haimihailaga serial eina mira, arui ishi judge sāki kaji hila serial eina vāmara, kha chiwui aming chi ithum matheimara. Kala yaruibinglila pongaiya, achei arei theilāk eina, mathālāk eina nganākhui yangkhuisa, makhamathā akhon kala makhamathā tui chi makhavaomilu, kala hili kākida khaleiyabing chilila encourage sāmisa, appreciate sāmisa, ringphālāk kahaiya ngayāng sāranu, ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Kala aruiva ithumna competition haophokpaimei khavai participants units kachivana nathumwui serial athishurda ngarānmihaolu. Kala competition chi mahaophokranglakha participants kachivali all the best hi hāngmingailei. Arui atam hi serial number 1 na nashiwui atam khuimipaira. Kala serial number 1 wui thili serial number 2 nala ngarānmisālu. Hello, hello. Kachikathā unit competition li zangda khalei unit na nathumwui serial number hi confusion leida leiakhava competition hi mahaophokranglakha clarify rāsāmipaira. Khiwuivang khala jiakha judges bing hina serial number athishurda judge sāki kajina. Chieina ashama khangui leihaisāakhava judges bingli blame masāmipaimara. Kachikathā unit na serial number clarify maleiakhava rāsāmipaira. oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he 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 hi yo, he hi yo, he hi yo, oh hi yo, he hi yo. Ladies and gentlemen, please join your hands together for the showstopper of the sequence, Andrea K. Vichusa, a popular model and actor from Nagaland, who recently starred in the Bollywood film Anik and has worked with various magazines and brands including Vogue, Harper's Bazaar, Grazia, and also been the cover of India's one of the leading magazine, Filmfare. Ladies and gentlemen, presenting before you, Andrea K. Vichusa. Oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he hi yo, oh hi yo, hi yo, hi yo, oh hi yo, he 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 hi yo, he hi yo, he hi yo, oh hi yo. Everyone, give it up for the ace designer, Kevitoli Shishe. Thank you, serial number 1. Yaruibing, mik mangayamli khalei. Mathāyang, aruila hithāda khamathāda vātkhar foodli yangki kaji. Serial number 1 wui vang ithumna panglāk eina pāng kaphe misei. Ningshilāk haire. Ara serial number 2 na ashiwui atam khuimiranu. Hello. Ara ishi serial number 2 na atam khuikhavai sāura, rikapta rāzangkahaiya Rapheinao kachivali, ishi serial number 2, ishi unit wui eina ringkaphā salam phongshokta lei. Khare sāda ithumna phangyai kashan hi ishina showcase sāmida lei. Saikorana yangngarumsei. Shokrali aisho, ngashan sāri vaida horchamri. Mikngayim maram yaron tingting, kameonaola mariphei, migen ningaina maiwon, i wuklungwui hi rawon. Tarali aisho, ngashan sāri vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reo singrar, i wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Yaruina ringrāk kahai masāmihaisei, arrangement li kateokha. Kasikao kada, kateokha, kakhui kahaina ringrāk kahai masāsei. Shokrada khaleina. Ngashan sari vaida horchamri. Mikngayā maram yaron tingting. Kameonaola mariphei. Migen ningaina maiwon. I wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho. Ngashan sari vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapai. Reokhui singpai si kaja. Mirin peida reo singra. I wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshim philava, khi kaphungli wonlo. Achina chaikarena, hi rawonli, hi rawon. Hi rawon. Hi rawon. Yangaishon wonnali. Lashiyona ngavaida khalei Kishan hina, Rose Kishan na. Nawui vang, namangda khalei yanao china, avali malung kachāng, thāda ningli rāzangshon, i wuklungwui hi rawon. Reokhui ka ayisho, chikathao ka i khalei tongda, Jacobna raosai zingkum shini, Vaira khalei Kishan hina, reokhui Be Kishan na hi. Langmei iwui leikashi, i wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshim philava, khi kaphungli wonlo. Achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Hello. Vaira khalei Kishan hi, Kuire Junction Kishan na. Shokrali ayisho, ngashan sari vaida horchamri. Mikngayā maram yaron tingting, kameonaola mariphei, migen ningaina maiwon, i wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin. Shokra rāda khalei Lashiyona ngavaida khalei Kishan hina, Thangkhang Kishan na hi. Hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshim philava, khi kaphungli wonlo. Achina teikarena, hi rawonli, hi rawon. Hi rawon, hi rawon. Ara Kongra Kishan hi yangluishitsa ithumna. Yangaishon wonnali. mapi mapampai nawui vang. Namangda khaleiya nao china, avali malung kachāng thāda ningli rāchang shon, i wuklungwui hirawon. Reokhuika ayisha. Ngavaida khalei kashan hi Phila Wungnao kashanna. Jacobna raosai zingkum shini, Rachelli reokhui khavai, langmei iwui leikashi, i wuklungwui hirawon, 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 hirawon. Ongshin Philava, khikha phungli wonlo. Ara Haora kashan. Achina teikarena, hirawonli, hirawon, hirawon, hirawon. Ashiona ngavaida khalei kashan hi Ruth kashanna. Ngashan sari vaida horchamri, mikngayā maram yaron tingting, kameonaola mariphei, migen ningaina maiwon, i wuklungwui hirawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida khalei kashan hi Phore kashanna. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reo singra, i wuklungwui hirawon, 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 hirawon. Ongshin Philava, khikha phungli wonlo. Lashiona ngavaida khalei kashan hi Naga kashan hoya. Hirawonli, hirawon, hirawon, hirawon. Ngaishon wonnali, mapi mapampai nawui vang. Ngavaida khalei kashan hi Rexy kashanna. Khaleiya nao china, avali malung kachāng thāda ningli rāchang shon, i wuklungwui hirawon. Reokhuika ayisho, chikathāoka i khalei tongda, Jacobna raosai zingkum shini. Ngavaida khalei kashan hi Jessami kashanna, kala aram tuina Mahabulu hoya. Iwui leikashi, i wuklungwui hirawon, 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 hirawon. Ongshin Philava, khikha phungli wonlo. Achina teikarena, hirawonli, hirawon. Lashiona ngavaida khalei kashan hi Luingamla kashanna. Shokrali ayisho, Ngashan sari vaida horjang. Ashi yona ngavaida khaleiya kashan hili Sejeng hoya, kala Komsim, Kongsang, kala Huishon ngavaida khaleina. Maripei, migen ningaina maiwon, i wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horjamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reo singrer, i wuklungwui hi rawon. Hi rawon. Yeshona ngavaida khaleiya suit hina, Haorawui suit na. Hi rawon, ongshin philava, khikha phungli wonlo, achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ngaishon wonnali, mapi mapampai inawui vang, namangda khaleiya nao china, avali malung kachāng, thāda ningli rāchangshon, i wuklungwui hi rawon. Yeshona ngavaida khalei muffler china, Angelus muffler hoya, hi Beshinao Longna rakhaiya muffler na. Chikathao kha-i khalei tongda, Jacobna raosai zingkum shini, Rachelli reokhui khavai, langmei iwui leikashi, i wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshin philava, khikha phungli wonlo, achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Shokrali ayisho, ngashan sari vaida horjamri, mikngayā maram yaron tingting, kameonaola maripei, migen ningaina maiwon, i wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horjamri, wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja. Ishi Tangkhul community na shanglāk kala phaolāk eina ngavaida khaleiya shanvai chonvai chi, china ishi unit na shisanglāk eina ngarānkahaiya cultural attire chi, china kakupa ngasāhaira, saikorali, saikorana chingri ringphālāk eina yangkhami chiwui vang ningshilāk haira. Tribe akhawui kakashung mirin kala rich cultural heritage hi khi eina theikhala jiakhava ithumwui traditional attire hina. Chieina ithumna theipai kajiya Ima Tangkhul yur hila chiwui alungli zangdalei kaji hi serial number 2 na ithumli showcase sāmihaira. Ithum saikorana serial number 2 wui vang pāngpanglāk eina kaphemisei. Ara serial number 3 na atam khuimira kala kachikathā unit na nathumwui showcase sāda khalei chi kakhalat hāngmingaikha nathumna hāngmipaira. Serial number 3. Serial number 3 wui thili, ithumna atam singtheimeisei. Serial number 4 nala ngarānmihaisālu. Sahaiwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Zingkum hi renkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Sahaiwona. Units bingli, competition li zangda khalei units bingli, kachithei sāli kajiya, nathumwui tracks bing hi beforehand eina operator bing sound system bingli misanglu. Ngalāngda mamisanglu, jiakha athumnala prepare sāhaisāranu jiya unit bing kachivana, competition li zangda khaleibing china beforehand, operator sound system singmida khaleibing chili misanghaolu, ningshilākra. Serial number 3. Serial number 3. Nashiwui track kathā khuiya lungli operator bingli misanghaosi jiya ningshilākra. Unit wui competition li zangda khaleibing chivana serious sāmisei jiakha yarui hiyākhana nathumli leishihaida siksāla khanglaga katommilaga yangsangmilākda khaleina. Chieina participants bing katongana unit kachivana atam chālāk eina singtheisei da taida khalei serial number 3 to 14 bing hinala track hi beforehand submit sāmihaolu da latluida ngakaoluishitda lei. Kala kachikathā unit na nathumwui serial chiwui athishurda nathumna nathumwui khangarān chi makupranghai sāakhava, ithumna next lila reshuffle sāmipai, chieina masākapai leiakhava, announcing mida khalei ithumbinglila report kharā sāmilu, knowledge rāmisi kaja ningshilākra. Kapai wona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sahar wona, kapai wona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Zingkum hi renkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Sahar wona, kapai wona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sahar wona, kapai wona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Wan chimarbingna kum shirinda wan, iramwui kaphung, mui hoklei kashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, koklui wan thāda manarim eina. Ngashan sari vaida horjamri. Mikngayā maram yaron tingting. Kameonaola mariphei. Migen ningaina maiwon. I wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho. Ngashan sari vaida horjamri. Wonthāda mareo singkhui kapai. Reokhui singpai si kaja. Mirin peida reo singra. I wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshun philava, khikha phungli wonlo. Achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Yangaishon wonnali, mapi mapampai nawui vang. Namangda khaleiya nao china, avali malung kachāng, thāda ningli rāchangshon, i wuklungwui hi rawon. Reokhui ka ayisho, chikathao ka i khalei tongda. Jacobna raosai zingkum shini, Rachelli reokhui khavai, langmei iwui leikashi, i wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshun philava, khikha phungli wonlo. Achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Shokrali ayisho, ngashan sari vaida horjamri. Mikngayā maram yaron tingting, kameonaola mariphei. Migen ningaina maiwon, i wuklungwui hi rawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horjamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reo singra. I wuklungwui hi rawon, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Ongshun philava, khikha phungli wonlo. Achina teikarena, hi rawonli, hi rawon, hi rawon, hi rawon. Yangaishon wonnali, pi mapampai nawui vang. Hi rawon, Hirawon, Hirawon, ongshan pilava. Khikha phungli okrali ayisho. Ngashan sari vaida rawon. Ongshan pilava. Khikha phungli wonlo. Achina teikarena Hirawonli, Hirawon, Hirawon, Hirawon. Yangaishon wonnali, mapi mapampai nawui vang, namangda khaleiya nao china, avali malung kachāng thāda ningli rāzangshon, iwuklungwui Hirawon. Reokhuika ayisho, chikathao kha i khalei tongda, Jacobna raosai zingkum shin, khikha phungli wonlo. Achina teikarena Hirawonli, Hirawon, Hirawon, Hirawon. Maiwon, iwuklungwui Hirawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reo singra, iwuklungwui Hirawon, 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 Hirawon. Ongshan pilava, khikha phungli wonlo. Achina teikarena Hirawonli, Hirawon, Hirawon, Hirawon. Yangaishon wonnali, mapi mapampai nawui vang, namangda khaleiya nao china, avali malung kachāng thāda ningli rāzangshon, iwuklungwui Hirawon. Reokhuika ayisho, chikathao kha i khalei tongda, Jacobna raosai zingkum shinli, Rachelli reokhui khavai, langmei iwui leikashi, iwuklungwui Hirawon, Hirawon, Hirawon. Shokrali ayisho, ngashan sari vaida horchamri. Mikngayā maram yaron tingting, kameonaola mariphei, migen ningaina maiwon, iwuklungwui Hirawon. Tarali ayisho, ngashan sari vaida horchamri. Wonthāda mareo singkhui kapai, reokhui singpai si kaja, mirin peida reosingra, i wuklungwui hirawon, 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 ongshin phila. Ithumna serial number 3 wui vang apāng phemisa. Ara atam hi serial number 4 li mida lei. Yongzat khangai mikumo ithumwui ngachāna. Ram kazakna, kazing sirā kachāng, ngashānda hithāda lāsā. Iram leishiya, o iram leishiya, rira luida o leishiya. Iram leishiya, o da, wuklungli hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui yar leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui yar leishiya. Shom Rizal o leishiya. Vānao thāda yongzat khangai mikumo ithumwui ngachāna. Ram kazakna, kazing sirā kachāng, ngashānda hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishiya, rira luida o leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, rishom Rizal. chāna. Ram kazatna, kazing sirā kachāng, mashanda hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishi, leishiching. Phaningung thangva, ningli leishi ungda, wuklungli hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui iyar leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui iyar leishiya. O iram leishiya, luira luida o leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, luishom luisao o leishiya. Luishom luisao o leishiya. Luishom luisao o leishiya. Vānao thāda yongzat khangai mikumo ithumwui ngachāna. Ram kazatna, kazing sirā kachāng, mashanda hithāda lāsai. Iram leishiya, Avram kaholi leishiching. Phaningung thangva, ningli leishi ungda, wuklungli hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui iyar leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, iyarnaowui iyar leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, luira luida o leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, luishom luisao o leishiya. Luishom luisao o leishiya. Luishom luisao o leishiya. Chāna, ram kazatna, kazing sirā kachāng, mashanda hithāda lāsai. Iram leishiya, o iram leishiya, luira luida o leishiya. Iram leishiya, o iram leishiya, luishom Chichawui avāra kaholi leishiching. Phanit ungthangva ningli leishi ungda, wuklungli hithāda lāsa. Ningshilāk haira, arui serial number 4 rāshungda ithumwui vang saklāk kala mathālāk eina ngarānmiserda lei. Ithumna serial number 4 wui vang pāng panglāk eina akshik phemiluishitsa. Kala serial number 5, 6, 7 da vāhaora. Hithāda serial number 5 na ngarānmahungda leilaga ithumna, ithumli leishilāk eina rāngarumkahai, ithumwui vang laa sātheilāk kahai eina leida khaleiya Mister Shimshangli atam mida lei. Shimshangli ithumna welcome sāhaokisa. Hello? Masot maningkachāng khipā leira? Lākhamathā chang, shungsangmi kasaklāk lamo. Khalatta yangmasongrimhai, nali khina sākhala chang. Naoyo naochi, kharik chang kharik tai. Ang khipā leira? Mathāli hoi! Masot maningchāng khipā lei? Sikri khangu matheimilui, wuklungli sāngarok hao. Wanreo wanpao khuingarok thang, chili shira leiya chiser. Sāshi phiwui ningai ngahui hamhao. Chithang ini khamashi chang chi. Khalaknao, khavongnao, khanuinao, khanui, chui khanem makhai maleikashi hiwui lungli taron ngalā, mashun ngaraichai leikashi mikyan akhamang ngaraichai. Khamula thangkhameila, masot maningkachāng khipā leira? Zot maningkachāng khipā leira? Ngatha mamayāning hoi! Mayāsha! Theivāli kho otsakbing chi, arui phaningungserda lei. Makhā makhāng rarkachang thu, kapai chamna ri chamlāk kho. Atam chiwui ningphun ninglai china, khangathum chān inina sāchu. Khalaknao, khavongnao, khararnao, khanuinao, kachui khanem makhai maleikashi hiwui lungli taron ngalā, mashun ngaraichai leikashi mikyan akhamang ngaraichai. Mangkhamula thangkhameila, masot maningkachāng khipā leira? Masot maningkachāng khipā leira? Masot maningkachāng khipā leira? Thank you. Shimshang, Mister Shimshang. Yeah. Ningshilāk haira nala. Yaronnaobing vang mathālāk eina defense kasā mihaira. Chithāi sālala aruila traditional attire show hi tarākha daifuda khaleina ishi ngalānaobingla henmeida kasā fura. Shimshangwui vang yarui saikorana pāng kaphe misa. Aruiva serial number 5 li atam midalei. Chiwui thili serial number 6 nala ngarānmihaisālu. 5, Ajay. Serial number 5 wui khare hi Tangkhulwui Maidon Phi eina Shimreishangna. Aniwui asak avat yangngarumsa. Khongda kazing kakum chitheilu. O sampheirok koktui khona, zingung leng leikaji hāngmi. Nashi, nashi, khonglo. Khongda kazing kakum chitheilu. Ho sampheirok koktui khona, zingung leng leikaji hāng. Rāshoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Khuktida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga. Shokrāda khalei, yarshona ngavaida khalei kachon hi luirim kachonna. Tangkhulwui chammeikap kaja kachonna. Amarak shini eina phangā eina kala kathum eina raka. Amarak shini china awungabing, shangwui pipabingna ngavaiya. Amarak phangāna ordinary bingna ngavaiya. Amarak kathumna shakazāli sangmiya. Shokrāda khalei yarsho hina ngavaida khalei kachon chi thangkang kachonna. Achālakha Tangkhulwui khararnaobingna ngavai kasā kachonna. Kazing kakum chitheilu. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Khuktida ali hamsangra. Shokrāda khalei hina achālakha phila shakzāura chiakha shimei leida thanshoka. Ali shakzā khami khuishon areng peida thankashokna. Awui yāvak zatda khalei chongkhom kala seichang kashan, Tangkhulwui aman sakmeikap kaja kashan akhana. Kala wuivak zatda khalei china sangda khalei phangyai, Tangkhulwui chammeikap kaja kashan akhana. Kaphung kongrei kongra. Shokrāda khalei, yarshona ngavaida khalei hi haorana. Tangkhulnao mayarnaowui sari akhana. Zingung lengli khorumda lei. Zimi osira kachāng. Horlu hormeida horvālu. Achikunma tivāshungda zingung lengli theikhuiranu. Mikum moinala. Vāshiyona ngavaida khalei kashan hi luingamla kashanna. Ngaingawui achon luingamlali awui memory sāda Zamthingla Ronru Shimreina phākashoka kashanna. Khuktida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung khala shoklaga kathara awui pheizingli khorumra. Khuktida ali hamsangra. Shokrāda khalei lāshiyona ngavaida khalei kashan hi Shirui kashong philāva kashanna. Green na kachithei. Kachitheina kaphung kachitheina, alungli zatda khalei ping china lily kachitheina. Kala alungli sirā thāda zangda khalei china, chili leida khalei thingnā rahā, sāyur vāyur kachitheina. Hāngmi. Nashi, nashi, khonglo, khongda. Ya, shona ngavailaga shokda khalei kachon hi, Shiri zingkum, Vareshi sāda zingkum shākha kakāwui memory sāda rākashoka kachonna. Mikum moinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisin. Shokrada khalei Lashiyoina yarsho hi ithumwui khamathā Tangkhulwui shanvai chonvai hi eina khamathā ngalā shakazāli shichinna kaji hi kachitheina. Moinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Kutida ali hamsangra. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi, hiwui aming Rose hoi. Khumramwui achon Rose wui ali phaningkhaung sāda achon atonpina phākashoka kachonna, kashanna. Nashi, o nashi khonglo, khongda kazing kaku. Lashiyona ngavaida khaleiya awui kashan kachon hi Shiri Lily kashanna, kala kachon sutna. Green na kachitheina, kaphung kachitheina, pink china kachitheina, lily kachitheina, kala chili kharā tāda khalei shini china khi kachithei khala jilaga kong shini kachitheina. Kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Lashiyo khanina ngavaida khalei shanvai chonvai hina ithum Tangkhulwui kashanvai chonvai hi eina mathākhameiya design sālaga ngavaipai kaji kachitheina. Kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Kutida ali hamsangra. Kaphung kongrei kongra. Okathuiwui reikasang athishurda ithum Tangkhulwui kashan kachon hi eina mathākhamei design semlaga. Mathākhamei mankhamei design semlaga ngavai chithei kala ngavai khaman. Zimi, o sirā kachāng. Horlu, hormeida, horvālu. Achikunmang tivāshungda, zingung lengli theikhuiranu. Tuinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Khuptida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Khuptida ali hamsangra. Nashi, nashi, khonglo, khongda kazing kakum chitheilo. O sampheirok koktui khona, zingung lenglei kaji hāngmi. Nashi, nashi, khonglo, khongda kazing kakum chitheilo. Ho sampheirok koktui khona, zingung lenglei kaji hāngmi. Mikum moinala. Tangkhulwui shanmai chonmai hi eina ngalānaobing mangwui maningla, mayarnaobingwuila hithāda mathāmeida design semshoklaga ngavaipai. Khuptida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Khuptida ali hamsangra. Nashi, o nashi, khonglo, khongda kazing kakum chitheilo. O sampheirok koktui khona, zingung lenglei kaji hāngmi. Mikum moinala iwuklung kala shoklaga kathara awui pheisinli khorumra. Khuptida ali hamsangra. Mikum moinala iwuklung kala shoklaga. phei khorumra. Khutida ali hamsangra. Ningshilāk haira serial number 5. Ara serial number 6 na atam khuimipaira, chiwui thili serial number 7 nala ngarānmihaisālu, ningshilākra. Ara stage hi serial number 6 pāshili atam midalei. Kala hili kachishāda kasā haoka jiakha, kathā khuiya lungli volunteers bingna khavao khon hi shādalei akhava, hili report kharā sāmilu, ningshilākra. Volunteers bingna khavao khon hi shādalei akha kathā khuiya lungli hili report rāsāmilu. Taida khalei team bing chinala atam chālāk eina singmilu da remind sāluishitdalei. Taida khalei team bing chinala atam chālāk eina manage sāmilu, ningshilākra. Serial akha kupkhaleoda next pāshinala atam mazangluila khuimihaosi jiakha ningshilākra. Ithumwui hi serial akha kupkahai thili kakhane kakā pāshina atam sāngana khui, time lapse hi sāngana khui leihaira. Chieina serial akhashina kupkhaleoda, perform sākupkhaleoda next serial pāshina atam mazangla khuimihaolu, ningshilākra. Shokrada khalei yarsho khani hina ngavaida khalei sari hi changvei, pasing kham kala kongsang ngachāda leiya, haomalao kala pheikhangru hi sanglaga shokda khaleina. Yarkhok akhawui sari shaksālaga kachitheina. Kala kakhane hina rai sari shaksālaga changvei, kazei, pasi kala malao pheikhangru hi sanglaga shokda khaleina. Shokrada khalei yarsho kala shiyo hina seithing, kazei, pasi kala khomsim, seichang kashan hi sangda khaleina. Kala shokrada khalei lashiyo khani hina shon kala phangyei kashan ngavaida khaleina. Lashiyo mati hina yamkok, Sikui Shimkhur. Achālakha awo ayina Makharungwui achuk sāchitheikida leida khaleina. Khanukli shokrada khalei yarsho kala lāshiyo hina achālakha Thingphung Luivat Changkatāwui sari shapsāda khaleina. Ngalāvawui sari hina Nampho, Sopkai, Tin kala Phangei, Zeithing. Khanukli shokrada khalei lāshiyo hina laa khanganuiwui sari shapsāda khaleina. Khuishon, Khomasim kala Phangyei kala Sihup kazika hina awui sari ngasāda chitheida khaleina. Khalaknaowui shimkhur amayuk sāda khani hina shokda khaleina. Haora amalak shini hi shangwui rarmeikap kaji mayara shimpan kahaiyabingna ngavaiya. Khanina shokkahai hi khalaka khalaknao shimkhurna da kachitheina. Kala shokrada khalei khani hina Raivat, Kashan kala Kachon ngavaida khaleina. Khanukli shokrada khalei mayarana ngavaida khalei hi Pharangchi hoya. Achālakha Shepshina Hangupamli kakābingli khami Pharangchi kaho kachon hina. Kala ngalāva khani hina Seichang Kashan ngavaida khaleina. 1950s li semkashoka Kashan kala Tangkhul shanaobingwui mathāmeikap kaji ngachān sari akhana. Luirim kachon hi amalak phangā kakā kala amalak shini kakā leiya. Khayaiwo kala Hangubingna khangavaiya kachonna. Ngalāvana khangavai hina Zingtai Kashan hoya. Shokrada khalei yarsho kala lāshiyo hina Thangkam Kashan kala Kachon ngavaida khaleina. Achālakhawui eina lei kasā Shanvai Chonvaina kala khalaknaowui rarmeikap kajibingna khangavaiya kachonna. Lāshiyo matina ngatikri shokrada khalei hi Nungpi Khullenwui Kashanna. Akhan mati zangda khalei hina shangwui ramwui shang mati khalei kachitheina, kala alungli aphor zangda khalei hi Seichangwui eina khuikakhuina, kala amareili kazang aphor china Rose wui eina khuikakhuina. Kala shokrada khalei hina Luingamla Kashanna, late Luingamla Muinao of Ngaingu village li phaningkhaung sāda Shanao Longna recognize sākahaiya Kashanna, kala mayarana khangavai hi Haorawui waistcoat na. Shokrada khalei lāshiyo kathumna khangavai hi Kongra Kashan kala Seichang Kashanna. Yarsho kala lāshiyona ngavaida khalei Kashan kachon hi Phorei Kashan kala Reverend Kachonna. Sihup kajer sanglaga shokrada khalei lāshiyo khani hina khangavai hi late Kumram Rose li phaningkhaung sāda semshok kahaiya Kashan, Rose Kashanna. Lāshiyo khani hina ngavaida khalei Kashan kala kachon hi Wungnao Phila Kashanna. Yarsho kala Lashio khani, ashi kathumna shokda khalei, ngavaida khalei sari hi Ruth Kashanna. Yarsho kala Lashiona ngavaida khalei sari hi Khomsing Kashan kala mayarnao khangavai hi Howrahwui waistcoat na. Kala ana side li phungda khalei hi Howrah eina semkakhui waist bag na. Ngalāvana ngavaida khalei kashan hi Kuropthei Kashan hoya. Kala mayarnao khangavai hi Howrah Amalak Phangana. Shokrada khalei Lashio hina ngavaida khalei sari hi Naga Kashan kala Kachonna. Khanaowa sāda ngalā thākasangwui sari shaksālaga Lashio hina shokrada khaleina, ana akuili huishon kala raivat, kongsang, khomasi, seithing, seichang kashan hi awui sari shaksāda shokkahaina. Tangkhulwui shanvai chonvai, hungshi eina yangngai kachangkhatta chieina ithumli, jat yur khangateina, Tangkhul are the lovers of red da hāngkhamina. Ningshilāk haira, serial number 6 na mathālāk eina ithumli showcase sāmira, ara serial number 7 li atam mitlei, chiwui thili serial number 8 nala ngarānmihaisālu. Serial number 7, nashina stage khuimipaihaora. Mikyan mazang sālala, khakshot machishot sālala, pheikar mangareng sālala, atam akhali morchai leimeikhui haida lei. Ivāna haophok khala matheirarma. Ivāna tuiyire khala malaihaira. Ivāna mashāmeisā khala maphaningungra chura. Kasamko akhali khakri sui ngarumsāya. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari Khipāna pāngsa chi, khi tui khuihaoda pākhao, ning makatong sāhao. Khipāna ningrin mashungda leisākhala matheima. Iwui alunga yarkatei chi, shikha akha eina tangda shankashap chi. Yathur thak eina ili thuikareng chi, napthing pur purda mahai rikzatda leida shai. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khumkhon nurmi ngarok haida lei. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khumkhon nurmi ngarok haida lei. Khipāna haophok khala matheirarma. Khipāna tuiyire khala malaihaira. Khipāna mashāmaisā khala maphaningungra chura. Kasamko akhali khakri sui ngarumsāya. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khumkhon nurmi ngarok haida lei. Khipāna pāngsa chi, khi tui khuihaoda pākhao, ning makatong sāhao. Khipāna ningrin mashungda leisākhala matheima. Iwui alunga yarkatei chi, shikha akha eina tangda shankashap chi. Yathur thak eina ili thuikareng chi, napthing pur purda mahai rikzatda leida shai. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khumkhon nurmi ngarok haida lei. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khala malaihaira. Khipāna mashāmeisā khala maphaningungra tura. Kasamko akhali khakri sui ngarumsāya. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali rumkor nurmi ngarok haida lei. Khipāna pāngusa chi, khi tui khuihaoda pākhao, ning makatong sāhao. Khipāna ningrin mashungda leisā khala matheima. Iwui alunga yarkatei chi, shikha akha eina tangda shānkashapa chi. Yathur thak eina ili thuikareng chi, napthingpur purda mahai rikzatda leida shai. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali khumkor nurmi ngarok haida lei. Maipan thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha ngapholala, atam akhali. Ningshilāk haira serial number 7. Kala yaruili chitheingai lei chiya, mi akhana stage li perform sākahaiwui thili, pāng kakaphe, appreciation kasā sāda mamalaimisa. Pāng kaphe misa serial number 7 wui vang. Ara serial number 8 na atam khuipaira, chiwui thili serial number 9 na ngarānmisālu. Hello. Arui shokrada khalei hina, achālaga, meisum tangda kala luivatli hikathā sāri ngavailaga zatsāya. Mayarana ngavaida khalei hina Haorana, kala ngalāvana ngavaida khalei kashan hina Phangyei kashanna. Arui shokrada khalei, mayarana ngavaida khalei hi Prangchina. Kala ngalāvana ngavaida khalei kashan hina Phangyai kashanna. Peichek sāsa, sāusa. O Chonkhom Bilava. Natsakmai, kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasari, yongyeng khuikhameina, nasari. O Chonkhom Bilava. O Kaphung Bilava. Na phupor, na phupor, samchuinao thāya. Na sungthei, na sungthei, theino thei thāya. O vamngai kachangla. O imi malipa. Arui shokrada khalei hina achālakha awo ayiwui thotli hikathā kahathingwui eina semkhuilaga tara tāzat kasā kachitheina. Nasamna sikuikhamei thāya, nasamnawui sam. O Chonkhom Bilava. Arui shokrada khalei yarshona ngavaida khalei kachon hi Luirim kachonna, achālakha khalatnaona haklāk eina ngavai kasā kachon akhana. Na kongsang khanete mazangthai, na kongsang, na rangthei, na shonnao khanikha, na shirthai, o ning machānaiya. Arui shokrada khalei yarshona ngavaida khalei kachon hi Thanggan kachonna. Na khatna na khonna, zingkum vākhonna. Na WhatsApp, na WhatsApp, mana kachanga. O leishi kachanga. Lāshio kathum shokrada khalei hina ngalā thankashokwui sari kachitheina. Alungli ngavaida khalei sari china Homsing, Sheichang kala Puishon sanglaga zatdalei. O Chonkhom Bilava. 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 Chonkhom Bilava. Shokrada khalei Lāshiona ngavaida khalei kashan hi Sheichang kashanna. Kala mayarana ngavaida khalei kachon hina Haoranei. Kala mayarana sangda khalei waistcoat chi Thanggan waistcoat na. Lāshio khani shokrada khalei hina, akhana Phangyai kashan ngavaidalei, akhana Phangyai Sheichang ngavaidalei. Rālo sanglo, peichek sāsa, sāusa. O Chonkhom Bilava. Natsakmai, kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasari, yongyeng khuikhameina, nasari. O Chonkhom Bilava. Shokrada khalei ngalāvana ngavaida khalei hi Kongra kashanna. Na phupor, na phupor, samchuinao thāya. Na sungthei, na sungthei, theino thei thāya. pamngai kachang re. O imi malipa. Hina Phila Wungnao Kashanna. Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Homsing Kashanna, kala ngavaida khalei kachon hina Raivat Kachonna. Shokda khalei yarshona ngavaida khalei waistcoat hi Howrahwuina. Lashiyo hina ngavaida khalei kashan hina Phorei Kashanna. Na kongsang, na rangthei, na shonnao khanikha, na shirthai, o ning machamnaiya. O yangngai shonshonna. Shokrada khalei Lashiyo kala yarshona ngavaida khalei hi Thanggan Kashan kala kachon, kala mayarana ngavaida khalei hina Thangganwui waistcoat na. Mana kachanga. O leishi kachanga. O makong kuihaiya. Lashiyo hina ngavaida khalei hina Ngahui Kashanna. Yekda khalei kazika china Khokha Kasā Kachitheina. Kala kahunga china Rai Kapingwui amachutna. Khanda khalei yellow china Chingri eina Okthui Khangarum Kachitheina. Kala kachara china Ningkatharwui amachutna. O Chonkom Pilava. O Chonkom Pilava. Chonkom Pilava. Leishiya, leishiya, Chonkom Pilava. Shokrada khalei yarshona ngavaida khalei kachon hi Centenary Kachonna. Shokrada khalei ngalāvana ngavaida khalei kashan hi Kuirei Kashanna. Hina Marem Kashanna. Shokda khalei hina Chalao Kashanna. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Shirui Kashanna. Shokda khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Pe Kashanna. Thānaiya, nasari, yongyeng khuikhameina, nasari, o Chonkom Pilava, o Kaping Pilava, na Hina Chingchui Kashanna. Shokrada khalei yarshona ngavaida khalei waistcoat hi Thanggan waistcoat na. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei kashan hi Nungbi Khullen kashanna. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei hi Puai kashanna. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei hi Kharasom kashanna. Shokda khalei Yarshona ngavaida khalei hi Thangganwui waistcoat na. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei hi Langdang kashanna. Yarsho Lashiyona ngavaida khalei akhana Rose kashan, wuishong kazat china ngavaida leiya. Yāshong zatda khalei china Luingamla kashan, kala Yarshona sangda khalei china Raivatwui waistcoat na. Ilongnao, rālu, rālu, lumlaosa, lumlaosa. Shokrada khalei Lashiyona ngavaida khalei hi Riksi kashanna. Rālu, zanglu, peichak sāsa, sāusa. O chonkhom philava. Nazatmei kongyaonao thānaiya, thānaiya. Nasari Shokda khalei Lashiyona ngavaida khalei hi Ruth kashanna. O chonkhom philava. O kaphung philava. Khanaowa sāda Singtai Mansingla kashanna. Na sungthei, na sungthei, theino theithaiya. O vamngai kachangva. O imi maliva. Ishiwui Raphei cultural attire hi hina kupkasang ngasāhaira. Tangkhulwui sari shanvai chonvai, khamathā kashāng kala values leilākda lei. Kha ara ishi Rapheinaola kha kachida shanvai chonvai machuk mayek peida shānglāk eina leida khalei hi thei kachithei kasāna. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira serial number 8. Ara serial number 9 na atam khuimiranu, chithili serial number 10 kala taida khaleibing chinala ready sāmihaisālu. Serial number 9, the stage is yours. Hello, RKL. Ringphāda leila? Ladies and gentlemen, we are about to witness the unique originality and race culture of Pui. Pui hi ishi Rapheili mipukram akhana da awo ayina ngachānsai, khare sāda shokrada khalei yarshor khani hina rai khangathut kathāna. Achālakha rai hi ithumwui ngashan sāda okthuisai. Kala anina ngavaida khalei sari chi Haomalaona kharangthei kala singda khalei china Changvaina. Changvai china yangkashiya kala kazeili ngākkhavai kasingna. Kazei china khamataiya khotlai sāda achālakha singsai. Mikui kachungna ngahānsai, kathi kharing mangachimana. Kala kuili sangda khalei china Pasina. Ara shokrada khalei hina Luiruwuina. Luiru hi ithumwui khamataiya phanit akha sāda, mayar ngalā rumlao ngarumda, phachak haola nganui ngarokda okthui rumsāya. Mayarnaona ngavaida khalei sari china Haomalao, Kongsang, kharangthei kala akuili sangda khalei china Pasina. Shanaona ngavaida khalei china Phangyei. Muka kala Kongsangna. Chingri kahai kali leili kali lo. Chingri kahai kali leili kali lo. Shokrada khalei kakathuma li thotna reisang maman. Reisang maman uda yang pangshap khalei ngahān ngarokda okthui kasā lumlaoli khangatuk china yarkhokali chithei ngaroklaga okthuisai. Khamatiyali khare awo ayi tamli thingphun luivā chithāda vāzang sāda ngaran ngayei langmeida leikashi otsak chithei ngarumlaga okthuirumsaiya. O mina ramphaiya, o hei, o hei lo mina ramphaiya, o hei, o hei, hei lo mina ramphaiya. Mayarana thing tuta mida leilakha ngalāva china aphang chi shuk thapkhuida yāvākwui ngalāva khani china akuili sangda khalei chili namphā hoya. Hi lui vākasang atamli ngalānaona sanglaga lui ot sāsai. Hina kazing kharo kala zinghamli ngākmi khavai saksā kasā sārina. Khongyaonao thāda mathak kachanga. Ngalāva khani china kaphunga shung chi khorei shungna. Achālakha mayarngalā hithāda ringphālāk eina meisum zangrumlaga hithāda okthuirumsaiya. Nali ngashan kapamna. shoksida nali leishiyada. Ara shokda khalei hina ngalā shakzāwuina, achālakha awo ayibinga shimkhur hāngsangmi ngaroklaga hithāda ringphālāk eina shakzākhuilaga hithāda okthuisāya. Wunrum khangai katang mavailākla. Kahao kachang. Ngalāvana ngavaida khalei hina Phangye Kashan, Kongsang, Shakazāwui, Shakazāwui shungnei. Shokrāda khalei hina mayarna ngavaida khalei hina centenary kachonnei, kala ngalāvana ngavaida khalei chi Jubilee kashannei. Ngalāvana khangavai kashan chi Puiwui kashannei. Mathākachang kharar khaninali kachān kapam, meisum tanta kaka sukmangasam. Shokrāda khalei mayarna ngavaida khalei kachon chi Luiram kachonnei, ngalāvana ngavaida khalei kachon chi Changkomnei. Kala kashan chi Federation kachonnei. Kashan hili Pui Luiramna phākashokna. Phangazat leishat masina, khangasam mavai. Shokrāda khalei mayarna ngavaida khalei chi Howrah kachonnei, kala ngalāvana ngavaida khalei chi Rose kashannei. Kala Raivat kachon Kuili sangda khalei china Kongsangnei. Khitui eina phongshoksidao nali leishiyada, nali ngashan kapamna imik ngahuiye. Khitui eina phongshoksidao nali leishiyada. Last but not the least, shokrāda khalei mayarna ngavaida khalei kachon chi Howrah kachonnei. Kala ngalāvana ngavaida khalei chi Sinakeithei kashannei. Khangai katang mavailākla. Muka kala kashanwui tungli sangda khalei chi Komsingna hithāda sāda hui hi mina khangachānna mi program akha sāda ngashanli saklāk eina okthuisai. Serial number 9 wui vang yaruina pangpanglāk eina akshida kaphet miluishisa. Ara serial number 10 li atam hi mida leiya. Kapaiwona, wang mahunglakha, teokhayāngngaile. Saharwona, kapaiwona, wang mahunglakha, teokhayāngngaile. Zingkum hi renkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Saharwona, kapaiwona, wang mahunglakha, teokhayāngngaile. Saharwona, kapaiwona, wang mahunglakha, teokhayāngngaile. Wangchi mapingna, kumshirinda wang, iramwui kaphung, wui hoklei kashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, poklui wang thāda manarim eina. Wangda leiya, wangchingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Wangda leiya, wangchingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Zingkum hi renkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Won chi marbingna, kum shirinda won, iramwui kaphung, ngui hok leikashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, poklui won thāda manarim eina. Wonda leiya, won chingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Wonda leiya, won chingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Ayang inali leishi. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhaona, kapaiona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Won chi marbingna, kum shirinda won, iramwui kaphung, ngui hok leikashi. sāda manaring eina. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina iwui wuklungli. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Inali leishi. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Wonchimarbingna kumshirinda won, iramwui kaphung ngui hok leikashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, poklui won thāda manaring eina. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina iwui wuklungli. Wonda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Won mahunglakha, teokhayang ngaile. Sāhāwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokhayang ngaile. Chimarbingna kumshirinda won, iramwui kaphungwui hoklei kashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, poklui won thāda manarin eina. Wonda leiya, wanchingda leiya, ningshimri eina, iwui wuklungli. Wonda leiya, wanchingda leiya, ningshimri eina, iwui wuklungli. Serial number 10 li ningshilāk haira, serial number 11 na atam khuimilu. Ara serial number 11 pāshili atam midalei. Nashina atam mazangkhavai sālu. Serial number 11 na ready sāhaira khala report kharā sāmilu. Nashina workout sāhaora jiakhava serial number 12 li atam mihaora. Okay. Atam hi serial number 12 li midaleiya. Serial number 12 na khuimipaira. Clarification akha sāhaoke. Serial number 11 ready sāhaira. Chieina nashina atam hi kathākwui alungli kha khuimihaoranu, ningshilākra. Serial number 11 wui vang, operator bingna music chi ready sāmihaolu. Hawona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Achālakha Raphei ngavei sā kasā sārila, ana phungda khalei chi Tanpu hoya. Tanpu hi kashan kachon phāri khavaina. Kala Zeithing eina Khorum hina mayar ngalā, thing ngalung, tunglā tarun, shun kashun kala marān kasāli shichin kasā otringna. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Won chimarpingna, kumshirinda won, iramwui kaphung. Ina aruiruiwui khingaina sākazāli saksā sangkhami sārina, kala mayara china awui mahon ngaphaowui sārina. Shokrada khalei mayara eina ngalāvana ngavaida khalei hi Chingchareiwui kashan kachonna. Mayarana ngavaida khalei china makhong khavai kashā sārina. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Shokrada khalei ngalāva pa hina, Chingaiwui kashanna. Kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Saharwona, kapaiwona, won mahunglakha, teokha yangngaile. Zingkum hi rānkha, manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Leikashiyo, iwui ayishu, inali ningchāng, inali leishi. Sahāwona, kapaiwona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sahāwona, kapaiwona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Society na semkashok, Mangarinwui kashanna. Iramwui kaphung, wui hoklei kashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, pokli won thāda, manarin eina. Wanda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Wanda leiya, wanchingda leiya, nimshimri eina, iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Sahāwa. Serial number 11 na ningshilāk haira, ara serial number 12 na atam khuimipaihaora. Remind sāluishit leiya, serial number 12 na kathākwui lungli atam khuimihaoranu. Arui shokrada khalei, Lashiyona sangda khalei kashan hi Seichangna. Kala ana sangzatda khalei saribingna Phar, Kongsang, Zaorei, Khuishong Nareng, kala Khomsingna. Arui shokrada khalei Lashiyona ngavai kashanna Kumrik kashanna. Lashiyo hiwui kashanna Kongra kashanna. Lashiyo hiwui kashanna Khori kashanna. Shokrada khalei Lashiyobingna ngavai kashan hi Chingchuiwui kashanbingna. Lashiyo hina ngavaida khalei kashan hi Anu Kazipwui kashan chiya. Anu Kazipwui kashan hi kachon eina kala kashan einala leiya. Lashiyowui kashan hi Nchon Chilki kashan hoya. Awo ayiwui atamli ngalānuibingna khangavai kashanna. Kashan hili Chingchui Khuirang hoya. Kashan hi fakathui atamli avāvana naongalāvali khanaowa pānglan sāda sangkhami kashanna. Lashiyo hina sangda khalei kashan hi Aphi Kazipwui kashan hoya. Arui shokrada khalei Lashiyobingna ngavaida khalei kashan hi Kazāmapui Shikhang hoya. Kazāmapui Shikhang hi kashāngnaobing, achālaga kashāngnaobingna ngavai kashanna. Lashoina ngavaida khalei kashan hi Phangyai kashanna. Lashoina ngavaida khalei kashan hi Orang kashanna. Kala lashoina ngavaida khalei kashan hina Nikatong kashanna. Yarsho khanina ngavaida khalei kachon hi Haora kachonna. Kachon hi Tangkhul thotchan athishurda gaharnaobingna khangavai kachonna. Kachon hi amalak shini kala phangāda ngavaiya. Amalak shini hi shangwui ngachaili rarmeithui kaja ameina khangavaina, kala amalak phangā hi mayarnao katongkhana ngavaipaiya. Chokarāda khalei kachon hi Luiram kachon hoya. Luiram kachon hi Tangkhulwui shanvai chonvaiwui ngachaili rarmeithui kaja kala Tangkhul kha kachivana shikachinna kachonna. Luiram kachiwui kakhalatna lui, luichumnao or luichumnao rim, yarui kazip kachina. Yarsho khani hina ngavaida khalei kachon hi Siril Chipui chiya, Chingchiwui kachonna, kachon hi mangavai kaphāpaimana, kachon hi marāng kasābing mangna khangavai kachonna. Yarsho kala Shiona ngavaida khalei kachon hi Chongkhom hoya. Chongkhom kachon hi achālaga shim mapanrang kaja mayarnaobingna ngavai kasā kachonna. Ara Chongkhom hi Tangkhul shanao ahupvana ngavai kahai kachonna. Mayarana ngavaida khalei kachon hi Chingchi kachonna, kachon hiwui amingna Achi Sapa hoya. Kala ngalāvana ngavai zatda khalei kachonna Raivat kachon hoya. Yarsho khanina ngavaida khalei hi Shingchui Haorana. 1893 Chingchuroi khali Shasat Kukina rai rātāda mi kachungkha sāthatmi kahai zingkum shākha kakāwui memory sāda Reverend Jonah M Solona phāshok khami kachonna. Shatzā kahaiya ngalāvali shimkhurna hithāda shatzā, shaksā sangmihailaga mayarshi shimli vāthansang khami kachitheina. Achālaga awo ayiwui shanvai chonvai hi aruihon khanuithotbingna kathāda shichinpai khala kaji hi ishi unit na chitheimida lei. me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. The pain still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Think of how you said my name. Think of how we both said grace. Followed you down the stairs. Think of where you put your face. Skirts so brown like petals. Jeans too tight like metal. Baby so good with the tempo. Then you woke up my vessel. Saying, watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. But the game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. The game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Think of how you said my name. Think of how we both said grace. Followed you down the stairs. Think of where you put your face. Skirts so brown like petals. Jeans too tight like metal. Baby so good with the tempo. Then you woke up my vessel. Saying, watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. But the game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. The game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Think of how you said my name. Think of how we both said grace. Followed you down the stairs. Think of where you put your face. Skirts so brown like petals. Jeans too tight like metal. Baby so good with the tempo. Then you woke up my vessel. Saying, watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. But the game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Watch me dance around in puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Watch me dance around them puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow. The game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors. Think of how you said my name. Think of how we both said grace. Followed you down the stairs. Think of where you put your face. Skirts all round like petals. Jeans too tight like metal. Baby, so good with the tempo. And you woke up my vessel, saying, "Watch me dance around them puddles. Maybe I can walk on water. Tears really make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, heavy sorrow, but the game still cuts like summer. Us under trees like butter. Spread out these new colors." Watch me dance around them puddles. Maybe I can walk on water. Ishi unit wui china khangachang sāhaira, ningshilāk haira. Better. Hit me with the dash and combo. Serial number 12 li ningshilāk haira, ara serial number 13 na atam khuimipaira. Serial number 13 na ready sāhaiakha atam khuimipaira. Zingkum hi renkha manarim eina, zingyet mathāmei, ningaina hormei. Iwui lashiyo, iwui ayisho, inali ningchāng, inali leishi. Sahāwona, kapaiwona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Sahāwona, kapaiwona, wan mahunglakha, teokha yangngaile. Wanchi marpingna, kum shirinda wan, iramwui kaphung, wui hoklei kashi. Iwuklungli ngathum kahai leishat, poklui wan thāda manarim eina. Wanda leiya, wanchinga leiya, ningshimri eina, iwui wuklungli. Wanda leiya, wanchinga leiya, ningshimri eina, iwui wuklungli. Yaron ngalābing, zingkum vānaobing, kazing kakumla sāda leikashi. Yaron ngalābing, zingkum vā Ara second round hina Thotthotna reikasang athishurda Tangkhul ngashan hi einala creative sālāk eina sākakhui or pāngthem kachitheina. Yaruina ningyāng unglāk eina yangngarumsa. Serial number 13 li ningshilāk haira. Ara khanaowa sāda serial number 14 na atam rākhuimihaoranu. Serial number 14, kavao koni shālakha nashina atam rākhuimihaoranu, atam makhalei athishurda kathakwui lungli khuikakhavai sāhaosa. Arui shokrada khalei hina Taren, Kurkurpui, achā awo ayi thotli hithāda vat. Vatda khuiya. Phalami vatwui eina kazaira khaningshoklaga chichina. Serial number 2, Ralui Tsitsi, Raivat. Marān kasāli sei mataithat shairanglaga, kachon hi ngavaishāra, kala marān kupkahaiwui mimangna ngavai, khangavai kachonna. Serial number 3, Tara̱kipui, marān kasābing kala sākahaibing mangna khangavai kachonna. Aphi Zipui. Shakazāli khangavai kashan. Ram Rifu. Nampho. Nampho hi achālakha tara kachon maikam mangavāranglakha hi tara kachon sāda shichin sāya. Kala Nampho hi zingham zingrot matheila shichin paiya. Torshom Tongti, awo ayi thotli 4 kala 6 sangpai sāya. Norang. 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 Kuili kasanga Norang. Pharanchi, khawui Hangva awungnaobingna khangavai kachonna, kachon hi mangavai phaphamana. Sapa. Makahatli kachon katharthar ngavailaga hatsang sāya. Aja Aja Supui, Vareshi khareibingna ngavai kasā kachonna. Khalui kachon. Kachamnaona khangavai kachon. Laphotsi, Chongkhom, Sheichang, Sheichang hi achālakha awungva, preiva mangna khangavai kashanna. Sheichang, Sheichang kachon hi achālakha awungva, apreiva mangna khangavai kashanna. Maningakha achonva kharar maning mangna khangavai kashan akha ngasāsai. Chingthui Khuirang kashan. Azi kutsu. Shakazāli ava avāna shaksāsang khami kashanna. Horei kashan. Shakazā atamli teolāk eina khangavai kashan akha ngasāsai. Wungnao Phila kashan. Kashan hi Royal Princess wui kashanna. Kasāng. Kashan hi aruihon naolak eina phāshok, phākashok kashanna. Kha Hunakhawui lungli Ima Tangkhul ramwui kashannala recognize sāhaira. Kashan hi machu combination phaida samphanga. Ara kachon. Kachon hi kashāng kathem khangam kharei matheila ngavaipaisera. Khomsing Raivat kachon, Changkhom Kongsang. Chingjui Haora, kachon hili Chingjui Haora hoya, hili Chingjaroi CB wui Reverend Jonah M Solo na design sākathuiya kachonna. Kha ishi Tangkhulna centenary kachon dala zatna. Akuphi hi awo ayibingna zāpaisāya. Ningshilāk haira, yarui saikorana participants, units bing saikorawui vang pāngpānglāk eina akshida latluishida kaphethungluishitsa. Khalekva Philava wanvār yaose, namei i nawon yaomike, won yaomike, khi wonlo, kapai awonne. Hello. Aruiwui chi mistake sākahai sāna. Participate sākahaiya unit saikorawui vang ithumna pānglāk eina khanaowa sāda pāng pheluishitsa. Ningshira participate sākahaiya unit saikorali, ara ithumna khanaowa sāda ithumwui closing prayer makhuikāranglaga, aja traditional attire show wui result declaration hi judges bingwui eina ithumna nganāngarumsa. Hello. Judges bing point calculate sāleilaga, kachithei akha sāngai kajiya, arui ithumwui night gathering hi kupungshida volunteers leida khaleiya nathum saikorana ithumwui conference hall alung hili remain sāmilu kaji hi nathum saikorali remind kasāna, ningshilākra. Latluishida hāngshit leiya, volunteers, RKL wui volunteers saikorana ithumwui gathering hi kupungshida nathum saikorana ithumwui conference hall alung hili pammiserlu kaji hi volunteer saikorali kachithei kasāna, ningshilākra. Okay, ithumwui alungli senior sālāk kahaiya singer akha leiya, artist akha leiya, chieina judges bing hithāda point calculate sāleilaga, legend akha, artist legend sālāk kahaiya akha leiya, chieina Velitson Horamna atam khuimipaira. Hello. Expensive kasā ngalānao chiya kajipa chi sāmike. Hello, check. Expensive kasā ngalānao chiya. Hello, check. Hello. Hello, check. Expensive kasā ngalānao chiya maningchāng. Apheiwui eina thuida akui kashungda. Machupaida yukkakhui ngalānao maningchāng. Mayaksangla kazat ngalāva chi kali lei. Nawui ming hāngakha ishāvāla theiya. Hikathā ngalānao makhuilu da hāngngai. Hanriwui ngachaili masāla makazang, lamting kahai chanpu shailu da hāng. Expensive kasā ngalānao chiya maningchāng. Apheiwui eina thuida akui kashungda. Machupaida yukkakhui ngalānao maningchāng. Mayaksangla kazat ngalāva chi kali lei. Ina phashan phātai hikathā ngalānao. Iram shongla malei masanphangrar thura. Naram shong malei do leiakha hāngmilu. Ining chingri eina ngasāmkhuiga. Expensive kasā ngalānao chiya maningchāng. Apheiwui eina thuida akui kashungda. Machupaida yukkakhui ngalānao maningshang. Mayaksanglāk kazat ngalāva chi kali lei. Thank you. Chiwui next track la thāda chihopmihaolu cho. Hello, check. Leishikha marasai, chining chotkhavai. Toleng shemli pamra chida maleishi phaphalu. Iya holi kashi ningwui phākha matailamda. Leikashi makhalei pamli ningla maleimana. Khare thotwui lālāka. Okathuili leikashi hi inimang maningma. Inina sākakhui maning okthui khangachāna. Iya o leikashi ningwui phākha matailamda. Leikashi makhalei pamli ningla maleimana. Thank you. Ithum saikorana Mister Velitson li chieina wuivang pangpanglāk eina akshida kapheluishitsa. Ningshilāk haira, aruila ithumwui alungli nguni tsaokahaiya artist akha leilei, the young and dynamic artist Varesem of Chingjaroi. Nana atam rākhuimipaira. Sakthuihaira da original akha sāmike. Leikashiva ringphālika, leikashiva ringshilido. Nakhon makashā chingri kahai malei. Nazat makathei iwui ningkacho. Leikashiva nali phāshung phādalala, samkaphang kaho maleithu. Kali ngathum haodo ajinava. O iwui vaikhangaiva achon. Malaihao sāda katuingashi saikora. Phaninungda ili henmeida cho. Thuikahai atambing chi kahaoda hanangmilu machi kapai. Iya leisha ningcho mirin iwui yarngasāhao. Khikhala kashi chi sito, okathui hili ini rāsamkaphang. Leishida leilakha nana tuingashitlasai. Amei inawui ngasāchingrada. Kha achiva tuingashi horhai phumda. Ipamwui eina zatthuihaira. Ili henkhamei samphangmeiranu. Nawui mirin shongza mahaimeilu. Malaihao sāda katuingashi saikora. Phaninungda ili henmeida cho. Thuikahai atambing chi kahaoda hanangmilu machi kapai. Iya leisha ningcho mirin iwui yarngasāhao. Iya leisha ningcho mirin iwui yarngasāhao. Ningshira. Ningshilāk haira, Mister Varesem of Chingjaroi. Nganuilāk kahai kala talented sālāk kahai akhana. Ithumna nawui vangla seihā sāmida leiya, mangā shon zatvāki kaji nawui shon sālei. Kala arui ngayā ithumna khanaowa sāda mi yangmaka chungkhameina maleithura, kha ishiwui left li da khalei hi khipāshi unit khala? Chingjaroi CV wui vang yarui saikorana pāngpanglāk eina akshida kaphemiluishitsa. Leituishida note sāngasakngai chiva RKL executive li, achonthang haokaphok eina thuida arui rāshungda first kala last sāda remain sāda khaleiya hi Chingjaroi CV tāda leiya. Chieina ithumna remind sāluishitlei chiya, ashili sāpaida leiakhava plus point hi khamilu kaji hi iwui shong eina appeal sākhangaina, ningshilākra. Kala arui khanaowa sāda ithumna arui ngayāwui competition khuikā kahaiwui hili khipāshina yui, khipāshina mayuikhala kaji hi khanaowa sāda ithumna result nganāluishitsa. Chieina atam hi judges bingli miluishitda leiya. Participating units katongli congratulations. Katongana mathālāk eina present sāmihaira. Chieina ara result declaration hi ina direct thāda winner pāwui eina thāda haophok haoga. Winner hina serial number 12. Second hina serial number 6. Third na serial number 1. China ajawui result, traditional attire competition wui. Mangphāmei sāraose. Ningshilāk haira traditional attire show wui judges bingli. Ara ithumna khanaowa sāda closing prayer hi Namrei village elder akhana rāsāmihaoranu. Hello. Ithumwui lungli closing prayer sāngai sāhai maleithura, chieina Chingjaroi CV wui elder akhana rāsāmihaoranu, ningshilākra. Closing prayer. Hello. Seihā sāsa. Ithum katongli, thang chidang naomi chingchek sākaphā Varivara, nali ningshi. Aja Rapheiwui conference, fashion, culture, traditional attire wui program Varivara, nawui ngasokmi alung chili. Ithumli tacham taram eina nana ngasokmi alung chili sākhuingasak haira. Ara Varivara ithumwui program saikora kupsanghaokida, apam hiwui eina ngathānhaoga. Ithum apam hiwui eina ngathānhai sālala, nawui ngasokhami, nawui yurkhami chi nana arui ithumli leikhami thāda, ithumwui khanaowa atam eina leimilu da saikora hi khanim kamda khamang kaji ithumli ngatangkhamiya. Jishu Khristawui ming singda seihā sāna. Amen.